Blessar. Hæ. Áttu ekki að vera að hitta þig hér? Jó, býttu bara aðeins, ég að klára hérna. Setið myndir á Instagram, hérna myndaleik, Æsland er. Myndaleik? Er bara fólk ennþá að taka þátt í svoleiðis? Ef maður tekur mynd núna og merkir hann að Æsland is open, þá getur unnið ferð með Æsland er á Sagaklass, eitthvað út. Eða Saga Premium heitir það, þessi og góð. Þetta mjög snið. Langar þið ekki til útlanda, Bibba? Jú, mér langar heldur útlanda en þú veist, það alveg gaman með ykkur myndaleik en ég alveg til í hans meira challenge. Spá í keppni eða? Já, ég tala keppni. Þú vilt ekki fara í keppni við mig. Ég vinn eiginlega allt, tapa aldrei. Ekki sumar 96, skaganum. Já, meittur. En ég ekki bara hafa það einfalt, bara... Setið bara upp leik. Já, fyrir keppni. Bara sá sem nær að fá fleiri með í að taka þátt í leiknum. Þú þekkir engan. Þú ert svo ung. Ok. Ok, þannig ég þarf að finna fólk og láta hashtagga Team Bibba. Pústa á hashtagga á... Bíðu, hvernig eru reglunar? Bibba! Við verum að hafa einhver reglur. Bibba! Bibba! Farðu inn á icelandisopen.is til að vita allt leikinn. Hentu bara inn mynd, PS. Þetta auglýsing fyrir Æsland er. Ekki bara allir kátum með það?